Masih di seputar Bali, pemirsa, setelah sebelumnya mengaturkan punia ngewangun tapakan di Desa Adat Cacap, Angkahan, Biaung, Penebel, dan Banjar Satusan Kaja Selemadeg, kini Perguruan Siwa Murti Bali untuk ketiga kalinya kembali mengaturkan punia membangun tapakan di Pura Dalem Bebali, Desa Brembeng, Selemadeg, Tabanan. Hal itu disampaikan Pinisepuh Perguruan Sri Murti Bali, Ida Adi Daksita Bang Pinatih. Ida Adi Diksita Bang Pinatih yang didampingi Dewan Penasihat SMB Kabupaten Badung dan Kota Denpasar, I Putu Eka Metawan, di Griya Agung Uang Bang Pinatih, Banjar Tegalinggah, Padang Sambian, Denpasar, mengungkapkan rencana mapunia pembangunan empat buah tapakan Betara Betari di Pura Dalem Bebali yang saat ini dalam keadaan sudah mulai rusak akibat termakan usia, telah mendapat persetujuan dari krama penyungsung Pura Dalem Bebali, Desa Brembeng, Selemadeg, Tabanan, beberapa bulan lalu. Saat itu, Ida Adi Diksita Bang Pinatih masih welaka memberi Dharma Wacana di Pura Dalem Bebali, Desa Brembeng, Selemadeg, Tabanan, selaku krama adat kehormatan di Desa Brembeng dan sekaligus sebagai nabe pinisepuh Siwa Murti Bali. Necikang pelawat tapakan Ida Betara Dalem, Ida Ratu Ayu Lingsir, Ratu Ayu Alit, Ratu Mas, lan Ratu Gedé. Nah, Ratu pinaka pinisepuh Siwa Murti Bali, prasida ngamargiang swadarma agama, nincepin agama ring jagat Bali puniki. Dumugi agama Hindu wini ring Bali sangkaning nangining petapakan-petapakan Ida Betara ring jagat Bali niki, gumi Bali niki, jagat Bali niki prasida ngamangguh rahayu. Prasida Krama Agung Desa Bebali Kelod sampun minakadi ngiring duén Ida riki mangkin jagi kaodak, jagi kabecikan lan jagi katanggunin sané estaler sané anyar. Prasida sampun kalinggih riki ring Griya Agung Uang Bang Pinatih. Riantukan jagi galah nampek niki di bulan Agustus, tapakan-tapakan duén Ida Betara jagi kaplaspas dan papasupati lan sapisan jagi ngerehang. Desa Pakraman Bebali Kelod, Desa Brembeng, Kabupaten Tabanan, nyukserahang riki ring Siwa Murti Bali, minakadi ngatur ayah, ngatur bakti antuk punia asih bakti. Tokoh masyarakat Madijana mewakili penyungsung Pura Dalem Bebali menyampaikan rasa terima kasihnya atas punia Perguruan Siwa Murti Bali Pinisepuh Ida Adi Diksita Bang Pinatih. Ten mari titiang ngaturang suksmaning manah duaning Ida Ratu Diksita Bang Pinatih sampun prasida nagingin minakadi tetujon kraman titiang jaga pacang ngrajegang minakadi tapakan warisan leluhur titiang ring uni gumanti prasida patut becik sakadi pangapti. Upakara nebes tapakan dilaksanakan di Pura Dalem Pauman, Banjar Tegalinggah, Padang Sambian, dan seluruh tapakan yang akan dibangun ulang tersebut dikerjakan di Griya Agung Uang Bang Pinatih. Diharapkan pada bulan Agustus mendatang telah rampung dengan hasil yang memuaskan dan akan dilanjutkan dengan upacara pemelaspasan. Tim Liputan melaporkan.